4块，5块钱的给赶快没有。好，这个给钱，弄了。啊？你挖要不要？不要了。哎，安比罗，安比罗，南口啦，安比罗完了，妈妈给你蒸这个好啦。buburnya udah jadi, 快点。要啦。tawan 啊。
你奶奶呢？哈哈哈哈！我奶奶呢？这个你忙多了。记得，哎，你不记得放几多了？一面呢？哈。一会儿就到。这个好吃哈。嗯，给那表。来嘛。Kalau di China dibilang rutau, kalau di kita kan cakwe ya. Besok puasa nggak? Oh, puasa. Hmm. Teman-teman, selamat makan. Kita lah. Iyalah. Hmm?龙龙那个露露，六个哥哥。还吃两块？还才吃两块？就你还才吃两块？六哥哥四块吧，好吧，这些哥哥。你们 sayur kalau nggak di fun fun, kalau nggak dibagi bagi, nanti nggak pada mau, jadi harus dibagi. 但我也没。刚刚这个我喜欢吃，你给我剩下就行了，不要给我放完点，要不然一会儿找回来。之前是有。harus di fun。嗯，这个是大大的吗？嗯，哎，我手脏了吗？嗯，那到时候我自己拿，你看着我拿就行了。打雾妈妈。哦。啊！幸亏我的味儿没那是一块儿的吗？不会。哎，你的炉子呢？我放这的。那个呢？什么？我还没吃完呢。那没有。吃完了。哦，妈妈不对呢，这个是娃，这个是你的。为什么妈妈那么大？Kueku laris manis teman-teman hanya sedikit lagi. Nanti tangannya cuci ya. Udah makan ini banyak itu minyaknya. Teman, selamat makan. Terima kasih ya sudah lihat video kita. Bye bye.